Combien Jésus aime et respecte l'âme des enfants. À nous de supprimer tout scandale à leur égard, non pas d'une manière simplement négative, mais en éclairant, en prévenant dans la lumière. Autrement, c'est là encore laisser le scandale, le caillou sur leur route pour qu'ils tombent. Il n'est donc pas à leur endroit pour une liberté absolue, sans frein. La liberté de tout faire, de tout laisser faire. Et il veut que la réaction contre le mal soit violente parmi les siens. Lui, si bon d'ordinaire, trouve des mots étrangement cruels envers ceux qui lui raviront le cœur des enfants, qui croient en lui. Mieux vaudrait pour lui qu'on suspendît autour de son cou une meule d'âne et qu'on le précipitât dans la mer. Matthieu 18, verset 6. Cet envahissement violent du mal dans l'âme d'un enfant aimé de lui et du Père le révolte. Malheur au monde à cause des scandales. Matthieu 16, verset 7. Oui, il veut qu'on les respecte. Prenez garde de les respecter. On leur doit ce respect à cause de la beauté de leur âme, de leur amitié avec Dieu. Si bien, nous affirme-t-il, quand eux, toujours leur ange, voient la face de son Père. Il ne dit pas la face de Dieu, du Créateur, mais la face de son Père, pour souligner toute la relation d'amour qui existe entre ce Père et les enfants des hommes. D'ailleurs, d'après le texte de Matthieu, il ne raconte la parabole de la brebis perdue et retrouvée que pour nous dire: de même, ce n'est pas la volonté de votre Père qui est dans les cieux que périsse un seul de ses petits. Matthieu 18, versets 5 à 14. Notre monde ne respecte pas les enfants, spécialement dans le laisser-aller général qui caractérise l'Occident en matière d'éducation. C'est là aujourd'hui le principal scandale qui les détruit. Il faut, comme le Seigneur leur montrer la route de la vraie liberté, cette route qui demande toujours des efforts, puisqu'il sera toujours mensonger de parler d'une liberté sans contrainte. Puisse-t-il aussi découvrir le maître aux multiples impératifs de la liberté et suivre avec enthousiasme ses commandements.